Metsas leviva seakatku ohjeldamiseks on kõige olulisem takistada nakkuse edasist levikut looduses. Seda saab teha ainult siis, kui kõik täidavad hoolikalt kehtestatud bioohutusnõudeid. Koos peame suutma tagada, et jahimees ise ei muutuks nakkuse edasikandjaks ja ühine jahiauto, jahimaja või lahanguruum nakkuskoldeks. Juba enne jahile minekut tuleb hoolikalt läbi mõelda kõik tegevused nii, et jahi käigus jälgitaks bioohutuse nõudeid ning jaht osutuks tulemuslikuks. Kas on olemas kõik vajalik kütitud metssea transpordiks? Kas jahimaja käitlemisruum on vaba ja ettevalmistatud? Kas külmkambris on ruumi kütitud metssea jaoks? Peale edukat lasku veendu metssea surmas. Määra laskmiskoha täpsed koordinaadid ja vajadusel kutsu jahikaaslased appi kütitud metssiga transportima. Et säästa loodust võimaliku nakkuse edasise leviku eest, transpordi lastud metssiga alati peale küttimist käitlemiskohta. Selleks tuleb kütitud metssiga enne vedu pakkida lekkekindlasse pakendisse viisil, et oleks välistatud vere, muu eritise või sisikonna lekkimine keskkonda. Et vähendada võimaliku viiruse edasikandumise riski, teostab lahangut ainult üks kindel jahimees. Oluline on, et kõik lahkamisel tekkivad eritised saaks korralikult kokku kogutud. Lahkamisel tuleb võtta kindlasti vereproov sigade Aafrika katku uurimiseks. Võimalusel võetakse vereproov metssea südamest. Kui aga lask on purustanud südame, võetakse vereproov rinnaõõnest. Vereklaas on eelnevalt veekindla markeriga märgistatud. Sellele on kantud jahiloa number. Vereklaas suletakse korralikult, veendutakse selle lekkekindluses ning pakendatakse puhtasse plastkotti. Lahangut teostanud jahimees peab kontrollima eemaldatud organeid ja veenduma sigade Aafrika katkule iseloomulike muutuste puudumises või siis esinemises. Metssealt eemaldatud sisikond koos eritistega paigutatakse selleks ette nähtud lukustatavasse konteinerisse. Kuni uurimistulemuste saabumiseni tuleb hoiustada kütitud metssea rümpa selleks ette nähtud hoiustamiskohas. Võimaluse korral tuleb kasutada külmikut. Metssiga peab olema identifitseeritud ning ristsaastumise vältimiseks tuleb vältida kokkupuudet teiste metssea rümpadega. Peab arvestama, et musta pinna desinfitseerimine ei ole efektiivne. Selleks tuleb kõik enne desinfiktsiooni kõik võimaliku viirusmaterjaliga kokku puutunud pinnad pesta. Alles seejärel võib alustada desinfektsiooniga, kui nähtav mustus on eemaldatud. Kõik see toimub selle nimel, et tagada võimalikult kõrge bioohutuse tase. Seda selleks, et jahimees ise ei muutuks nakkuse edasikandjaks ja ühiselt kasutatav jahiauto, jahimaja või lahanguruum nakkuskoldeks. Kui metssiga osutub labori uurimustulemuste selgumisel sigade Aafrika katkule positiivseks, tuleb ka searümp paigutada konteinerisse
ning tellida konteineri äravedu aktsiaselts Vireenilt. Kui haigust ei tuvastata, võib säilituskapis olevat rümpa edasi käidelda.